pensando en tus piernas, allá arriba, sobre un mapa de escala, me he metido un viaje larguísimo y caro, caro, caro. Ahora no pienso, solo siento furia en mi corazón, duro de tortícolis por tanta distancia, distancia. Distancia, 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 distancia. ¡Oh! ¡Qué teta! Vení, guachita, que te hago un corpiño de baja. No, boludo, ¿no ves que tiene un nene entre las piernas? No te puedo creer. Pero, ¿vos viste esas tetas? ¡Ah! ¡Qué teta! Las tetas, además de servir para vender, sirven para amamantar niños. Por eso sirven para vender cigarrillos, triciclos Honda, bujías, llaves inglesas, veleros, Cinzano, helados, caramelos masticables, etc. Entonces, el descomunal travesti brasilero se apoyó en la ventanilla para ofrecerme la más grande sensación por 30 pesos. Metiendo una monedita entre sus globos, le dije que si era un verdadero hermano latinoamericano, me pagara a mí la sensación. Y achicábamos el precio, pero me mandó a la mierda. Gratis, no, gratis no. Se llevó la monedita, sepultada en su despecho. Ay, ay, las tetas, qué tetas. Préstamela un ratito, aunque sea. ¿Por qué no, amigos? Y también, estimadas amigas, las tetas. ¿Gratis? ¿Gratis? ¡No! ¡Gratis! ¡No! ¡Las tetas! ¡Gratis! ¡Gratis! ¡No! ¡Gratis, gratis, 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 gratis! ¡No! ¡Gratis! ¡No! ¡Clic, clan! Su atención, por favor. ¿Qué sale? Nada. Como es negativa la respuesta, hago esta otra pregunta. Yo. ¿Qué sale? Nada. ¿Quién entrega? Yo. Plaza, menos a los niños y a las ancianas que tejen o murmuran con la pausa de las tumbas. El tiempo pasado irá cada vez mejor, solo por el mérito de quedarse quieto, como el pibe gordo dueño del balón que gana el partido sentado allá al fondo. Escribo el poema comiéndome el margen, y pronto los 30 se posan hambrientos rodeándome a mí. Es porque he perdido algunas migajas, sembrando de vida el cemento muerto. Sin piedad ni culpa, bajo un flash siniestro, los 30 gorrones anuncian tormenta. En vuelo de mente me cortan la cara, los dientes, me arrancan el pelo, rasgando mi ropa, atronan malevos, no tienen paraguas, los que son más secos. Tirado en el pasto, siento la intemperie,
Entonces resisto pensando que todos mis versos han sido apenas baratos, como la justicia o como estas hojas, víctimas del vento. Los chicos migraron, las viejas partieron y los rascacielos ignoran agosto, viviendo en el clima del otro hemisferio. Anhelo volver a casa muy pronto, pero ya lo he hecho. Esto es el regreso. Deseo viajar a un sitio remoto, pero lo he aprendido. Nada queda lejos. Amor, un paraguas tal vez te haga falta. A fines de octubre, sola por la playa, sabrás cuánto duelen 30 pordioseros. Retorno como aquel abrazo en tren, un cometa sobre el río, los espejos en el techo, la caída de madera, tus hermosos rasgos moros. Ay, cielito, perdóname si resumo. En estas heladeras no caben cartas ni poemas. Envío una esquela. Anoche, otra vez, me destruiste. Sorprende la precisión de tus palabras para acertar a tantos miles de kilómetros en el punto clave donde duele. Intento reponerme mientras busco algún cuerpo con vida entre las sábanas. Mi derrota total, debo admitir. La cama, sin voz, es una lástima. Su atención, por favor. Thank you.
distancia. Distancia. Distancia.